Yes. Well, my mom's talking to me. Go on, jump. Come on. What's wrong? What's wrong? Like this. You like that?